Reveran Underwood, bonswar e mersi pour reponn nou lapel, pour partisip, pour reponn serten kestyon avek nou tanto. E tanto nou le koz lo lanmour. Eski pour ou, lanmour i en persepsyon ouswa i en realite? Mon pou plito dir ki en realite. En persepsyon i keksoz ki zis, ki ou vwar, ki ou apersevwar, ki ou pa kapab get hold of it, tandis ki lanmour, mon perswade, i keksoz ki very real. Wi, be ler i en keksoz ki reel, kan ou konnen pour dir ou anmoure, kan ou konnen ki si sa lanmour, kan ou konnen pour dir ou'n zwenn lanmour? Mon krwar i vin diferan pour sak dimoun. I annan dimoun pour dir ou i pa egziste, akoz i pa'n reisi zwenn li ou viv lanmour. Me selman, pour sak personn, mon krwar i bezwen pas dan en diferan fason ki pou napa en definite formula pour dir, at this time, you're in love, this is love, you're falling in love. Bon. Wi, be si lanmour i egziste e en koup i marye pour lanmour, wi, akoz divors? A wi. Sa i en gran kestyon. Si i annan divors, mon pa krwar ki i vedir napa lanmour. Akoz lanmour i en keksoz ki tre enportan. Se li ki rezon ki'n fer ki sa de dimoun, anfen, sipozeman, si de dimoun i marye, se akoz zot anmoure. Prezan, sa ki ariv nou ase souvan, fanm, mon krwar, se ki nou pa take care of lanmour. Nou take it for granted. Wi, me eski lanmour pa ganny konfize avek infatuation? I kapab. I kapab. Savedir, ou i kapab annan atraksyon, en bann zafer, infatuated avek en lot dimoun, ki souvandfwa i annan en fine line ant sa bann keksoz. Me souvandfwa i annan something else ki plis ki sa, e sa i apel lanmour. Me i pa normal pour mwan ki en bo zour, en member of a couple i dir avek lot, "I am not in love with you anymore." Why? Konmsi, savedir, mon krwar sa lanmour i pa'n ganny okipe. Ki mannyer ou okip lanmour? Ben, senpleman, ou bezwen pran atansyon avek bann pti soz. Ler mon beni bann maryaz, mon dir avek bann koup, fodre zot pa zanmen aret pwente. Wi. So you have to keep it going, don't take it for granted. Konmsi, keep the romance, fer bann zafer ki pli alive. Si ou zis, ou sa, epi ou pa fer nanryen, i pa reste vivan. I parey en plant ki ou bezwen okipe. Wi, be, dakor, me si nou anmoure, nou tou dimoun i annan lanmour. Wi. I merit annan lanmour. Wi. Be akoz ki en dimoun ki annan lanmour, e prezan nou vwar nou Sesel dan bann sitiasyon kot i annan telman atrosite, i annan telman krim ki pe pase, eski nou pa'n perdi sa lanmour ki nou tou nou sipoze annan, ki ou pe koz lo la? En kestyon difisil ki mon pa krwar mon pou kapab reponn li konpletman, me pa tou dimoun ki konsevwar lanmour dan menm fason. I annan dimoun, akoz mon kontan mon zanfan, mon zanfan i tonm dan en move zafer, vol, drog, or whatever, akoz i mon zanfan, mon tant pour soutir li. E sa, mon pa krwar ou kapab apel li vre lanmour, sa. Nou'n perdi son sans la. En lot lanmour, se konmsi lanmour has to be tough too. Konmsi i bezwen konn dir avek sa dimoun, this is not okay. Ou pa soutir li, ou pa pou donn li larzan pour li al aste son drog, bann zafer koumsa. Because finally, nou pe agrav nou sitiasyon akoz nou pe dir nou kontan nou zanfan. Wi, me petet sa i fer mon retourn lo mon premye kestyon, kot imen pa ankor konpran ki savedir lanmour, ki savedir vre lanmour, ladiferans ant lanmour e lenfatiasyon. E zot konman en lenstitisyon relizye ki pres lanmour, eski zot pa krwar petet zot in fail? Oubyen tou bann lenstitisyon ki annan pour fer avek, ki responsab pour edik dimoun lo la? Mon pa konnen si nou'n fail, akoz semen pa ankor fini. Me semen la, i pa pe marse. E mon pa krwar i zis isi, i partou dan lemonn ki koumsa. Bann keksoz ki nou pe war resaman dan nouvel isi, i efreyan, i alarman, i tou. E ki montre ke mon pa anvi vin nostalzik, en. Mon pli zenn ki ou. Selman mon ganny dir ki lontan, kominote ti something else. Tou dimoun ti koz menm langaz. Ki ou teacher, ki ou paran, ki ou gard, ki ou whatever, everyone spoke the same language. Wi, me petet se akoz ti annan sa lantant, ti annan sa lanmour ki prezan nou'n perdi e pe ganny mal enterprete. Eski lanmour pa pe ganny servi, par egzanp, pour byen materyel? Petet byen, en. I annan dimoun ki pretan ki dormi avek lezot pour ganny serten keksoz, e zot pe anbet sa dimoun pour dir lanmour. So, sa i montre pour dir i annan labi dan sa konsep lanmour. Eski, mon pa konnen si i apel lanmour sa, mwan. You're talking about something like sex for favors or, Yeah, sex for favors, e i annan dimoun i apel sa lanmour. Wi. I annan dimoun, is it love? Mon pa konnen la. 'Cause bokou dimoun pou dir sex is making love, non? E mon sipoze ler i annan de dimoun ki ansanm, there has to be some love in it. Selman dan en ka koumsa, mon krwar ou pe tir tou kote lemosyon, e i pe reste en zafer fizik pour ou ganny en benefis materyel kelkonk. Donk ladan, mon pa krwar i annan lanmour. Ou pa krwar i annan lanmour? Wi. Me selman dimoun i servi sa konman en leskiz. Wi, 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 wi. I servi sa konman en leskiz. Me ler ou gete parey Katolik, me zot pres lanmour, zot pwen for, i bokou, zot artikil bokou lo lanmour. Wi. Be eski sa ki'n arive avek ou, sa ki ou pe pas atraver la, i defini lanmour oubyen i en mank lanmour? Mon krwar pou toulede. Pou vwar lo en serten kote, en mank lanmour, en mank de konpasyon, en mank de en ta keksoz ki en imen ti devret kapab, sipoze annan, every human being vizavi en lot, me an menm tan, mon santi pa, konmsi, lot kote, mon santi en ta lanmour ki mon pa ti pe ekspekte. Konmsi i annan dimoun ki pase dan semen, i pou dir, "Father, konmsi, we are with you," konmsi, sa i en zes damour. Wi, me from total strangers, ki mannyer ou, personnelman, ou'n pran sa pour vwar, pour dir, sa menm lenstitisyon ki ou pe defann, sa menm lenstitisyon ki ou pe servi son bann prensip, in let ou down e pa'n donn ou sa lanmour ki ou ti ekspekte? I difisil. Mon a dir koumsa menm, it's something very difficult. Me ou bezwen esey vwar pli lwen ki sa. E vwar ki, si mon'n vin en per, se pa akoz en lenstitisyon. Mon krwar ki Bondye in met keksoz dan mon leker ki spesyal. E ki mon pe esey fer sa ki li in demann mwan pour fer. Mon retourn ankor lo sa kestyon. Par egzanp, nou'n koz lenstitisyon relizye. Bann lenstitisyon familyal, lanmour i konmans dan fanmir. Wi, wi. Me akoz, kwa ki pe arive ki nou pe perdi? I annan bokou organizasyon ki'n fer, pa zis dan legliz, lo kote le gouvernman, bann NGO, ki'n esey fer en ta pour lafanmir. Selman, i depan lo sa fanmir menm pour zot kapab fer keksoz. Si bann selil familyal pa deside pour esey viv konman en fanmir, zot menm zot, it's not going to work. E mon krwar, la kot keksoz i al mal, se ki finalman, nou napa fanmir. Nou annan dimoun ki viv anba en menm twa, dan en menm lakaz, selman zot napa en lavi familyal. Ou kapab al en pe plis an detay lo sa? Par egzanp, mon rapel en fwa mon ti fek antre per, mon ti annan en weekend avek bann zenn kot Petit Séminaire la, Le Chantier. E ariv lunch time, tou manze i lo en latab, zot vini, zot servi zot lekor, e the dining tables are inside. Konman zot antre, zot servi zot manze, tou dimoun i pa'n antre dan dining room. En bon 40 zenn sa. Tou dimoun in al asiz dan en kwen bor laba. Savedir, ti napa sa refleks ki nou sipoze pe al manz ansanm. Ti bezwen dir zot. Sa zour mon ti dekouver keksoz ki sirman at home pa arive sa. Sakenn i vini, i servi son manze, ler in pare, zot pa pou pas atab ansanm. Or, mon perswade, it's a stupid thing, konmsi, very basic, me pas letan ansanm otour latab pour en repa, si nou kapab fer once a day, i vreman enportan. Wi, me lafanmir ki sipoze pe senm lanmour, ki fabrik nou sosyete, pe tonm an rin. Legliz petet pa pe fer otan. Kote nou'n al mal? Lo en ta fron, lo en ta fron. Kot nou'n met nou bann valer, nou'n met de kote. E kot nou viv sakenn pour swa. Ki byen, byen domaz, ou war. Wi, be akoz? I don't know why. E a en serten moman dan listwar, nou'n met an, i pa isi, nou'n met an koz bann valer ki'n tenir nou ziska la. Epi ler ou met li an koz, ou deside pour fer viv mannyer ou le, apre sa, ou'n perdi keksoz, ou war. So, dapre ou, sosyete pe rekolte en mankman ki'n arive a en serten pwen dan listwar sa pei. Mon krwar a en serten moman, bann paran ti vreman sever. Wi. Petet dan ou lepok, non? Wi. Pi ler lepok bann dimoun ou laz, zot in vin paran, zot in dir, "A ki mon'n viv, mon pa anvi fer parey." E finalman, in les koumsa. In les larg. E prezan la nou pe rekolte zanfan sa bann dimoun la, ki zot pe vin adilt, ki pa'n grandi avek a given set of values, ou war. E ki domaz. Sa i mon lenterpretasyon. Wi, me eski sa i pa pou fer nou vin petet en pei ankor dan de trwa lannen ki nou pou viv an dekadans? It seems to be the case, wi. Me ki ou pe fer lo, ki zot pe fer lo, konman en lenstitisyon kretyen ki pres lanmour, kwa ki ou kapab fer, kwa ki zot pe fer? I annan en ta keksoz ki nou sey fer. Wi. Selman i touzour a en baz, i pa efektif. Kwa ki zot fer e kwa ki pa efektif? Konmsi i annan en ta formasyon ki ganny fer, en ta meeting ki ganny fer, en ta refleksyon, me selman i reste a en, i marzinal, i pa tous lapopilasyon. Sa ki mon ti dir pa tro lontan enn fwa dan legliz, se ki'n ler pour nou come to a standstill. Don't keep on going. Aret en kou, nou tou dir stop. E dir, gete kot nou ete la. Eski nou sipoze la? Or eski nou sipoze la? And try and see, nou tou ansanm, tou dimoun konsernen, dir, me ki nou bezwen fer pour, are we going in the direction, bann zafer koumsa, and what do we have to do? Si nou kontinyen ale koumsa, nou pou bite. En lot kestyon ki mon ti a kontan demann ou, eski lefe ki zot ki ti annan priyorite pour ansenny larelizyon dan bann lekol, e zot pa'n fer li pandan tou sa bann letan, i pa'n kontribye pour detri sa valer lanmour e menm bann lezot ki ou pe koz lo la, akoz, I posib parski mon'n ekout bann ki ti lekol oparavan, dan bann lekol ki ti ganny run par legliz, zot kontan sa ki zot ganny pase. Epi ler ou al dan lankadreman kot i mank sa backbone ki spirityel, i annan en gro mankman la. E prezan, menm si nou remet an plas, in ganny remet an plas, sort of, ou pa pe ganny dimoun ki anvi fer li prezan, which is something else, la. Eski ou krwar petet akoz osi enn ki'n kontribye pour detri lanmour, se lefe ki larelizyon Sesel i telman fragmante. Fragmante dan le sans ki i annan en ta. Wi. Eski sa pa'n kontribye akoz dimoun in sorti kot zot pour al dan tou sa bann, zot ki ti an mazorite, in sorti kot zot pour al dan tou sa bann landrwa. E ki zot pe fer, zot, pour zot reganny zot bann fidel, oubyen pour montre pour dir zot meyer, pare pour sanz lasosyete? Parfwa nou kapab dir nou meyer. Nou osi, nou la parmi lezot. I nepli lepok kot Legliz Katolik i the religion, e menm Sesel. Si dimoun i anvi kite, i al dan lot larelizyon, ou pa kapab anpes li. I feel free. Prezan ou rode akoz in ale, petet ki mon'n fer, eski mon'n pous dimoun, eski mon'n sa, eski mon'n mal prese. I don't know, i annan en ta kestyon. E la, ou pa kapab fer nou bann, nou a dir, like, service, ozordi an 2017, parey i ti ete an 1950. I bezwen adapte plis avek ozordi. E mon krwar i pe ganny fer a en serten nivo. Wi, me sa adaptasyon, i pa pe fer ki i annan plis lanmour, i pa pe fer ki zot, dimoun pe sanze. E sa i mon lenkyetid, Reveran. Ler mon war dimoun pe deteryore akoz sa mank damour, e zot konman sa lenstitisyon, ki zot pe fer? Lanmour, wi, konmsi mon pa krwar i depan lo bann diskour. I depan lo ou temwannyaz de vi, ki mannyer ou fer avek dimoun. Dan bann keksoz senp. Like, en bonzour, en koman sa va, en pti latansyon. Se sa ki ou montre ki i annan lanmour. Si ou pa kapab viv konmsi ou, wi, me tou sa la in fini, dimoun pa dir bonzour, dimoun pa dir mersi, dimoun pa dir pardon. Eski apard zot, ledikasyon osi in fail antan ki en enstitisyon pour enkilke sa bann bon valer dan nou bann zenn e bann dimoun ki pe, Savedir, nou retourn dan zafer ki ou ti dir depi avan, tou sa bann zafer i konmans avek the family. Si ou pa'n aprann sa bann zafer kot ou, ou kapab vin pli bon per apre, pli bon teacher apre, nou pa pou kapab montre ou. Akoz ler ou ti sipoze aprann sa bann keksoz, i pa'n ganny fer. At one point, mon ti realize ki bann, ou pa Katolik, selman mon ti realize ki bann zanfan ariv dan P4, pa konn fer sign de krwa. Ah non. Donk, mon dir, mon a konmans dan P1. Mon pou pas whole day. Mon fer tou P1 ki mannyer fer sign de krwa. Mon retournen le lannmen, zot in fini bliye. Savedir, it's not being done at home, konnen. Ki ou panse nou merit fer? Ki ou panse nou kapab fer pour nou sanz sa larout ver sa presipis ki nou pe ale? Ou bezwen aksepte laverite. E kwa ki laverite? Ki nou'n perdi. Kwa ki nou'n perdi? Tou. OK. Nou bezwen aksepte ki nou'n perdi. Si nou touzour pou dir nou OK, nou korek, everything's working well, ou pe, what's the word, ou pe bous ou prop lizye. Ler ou aksepte ki ou sa, ler ou al kot dokter, ou pa aksepte ki ou malad, ou pa pou kapab ganny geri. Fodre ou dir, mwan, wi, mon annan tel keksoz, and then la, part of the healing process, i vin lo ou menm. Apre, i a vin son medikaman. Me si ou pa aksepte ou ganny tel keksoz, fer sa ki nou le, i pa pou aranze, 'cause ou in sort of denial. Donk, fodre nou aksepte nou laverite, e la dir, me, this is my truth, ki mon fer avek li? E kwa ki ou krwar i nou laverite? Par egzanp, e sa en pti legzanp ki'n touzour frap mwan. En fwa dan lekol, petet pa non lekol, en pti bonnonm, mwan, i primer. En zour, i eksplik mwan ki mannyer ou pran drog. Ou met zafer la, ou sere, ler ou'n sere, tap, tap li, ler ou'n fini tape, ou vwar lavenn monte, prezan, ou pike. E mon krwar i ti annan 7 an. Sa, i montre ki there's something very, very wrong. Si en pti bonnonm 7 an, i kapab eksplik ou sa. Donk, epi, i ti pe viv dan en kosmar, li. Pe ale vini kot counselor, pa pe aranze, kot lekol, i revolte. E la i fer mal pour tou dimoun, be i montre ki i dan en sitiasyon ki enfernal. Ki ou krwar nou merit fer? Mon redemann ou ankor kestyon, akoz ou dir mwan, stop. Stop. Ler nou stop, kwa ki nou pou rode? Nou bezwen, what's wrong, idantifye nou mal, epi nou menm nou ansanm, idantifye nou, ki semen nou bezwen pran pour redres lasitiasyon. Eski ou krwar i en latas fasil? Non. Non, non. I pou difisil. E kote ou krwar, e par ki nou devret konmanse? E pa tou lemonn, mon bezwen konmans avek mwan. Wi, me konman ou konmans keksoz ki ou pa konnen? Konman ou konmans keksoz kot ozordi bann zenn, pe fer ansent kanmarad anba laz. Zot pa ankor ni konnen kisisa lanmour. Ki ou pou fer ek zot? Ki mannyer ou pe ekspekte dir zot sa bann keksoz pour zot, pour devlop zot? Non, me fodre nou tou, nou aksepte koz menm langaz. Nou pa kapab aksepte ki, like, avek nou bann zafer psikolozik pour dir a en serten az, i normal ki en zenn i explore. Me selman explore and pase a lakt, i de keksoz. Konmsi, fodre bann boundaries i ganny mete, vwala. Bann paran, fodre nou pli serye. Konmsi a en serten az, nou bezwen pe veye. I normal, you know, boyfriend, girlfriend, but sleepovers, perhaps it's something else, ou war. Fodre nou remet bann sa. Epi serten paran ki refize zot zanfan, i dir zot, "You old fashioned," akoz kot mon zanmi, i lese. Kwa good old fashioned values, mon'n grandi mon granparan, mon. Konmsi mon pa ti ganny drwa sorti, mon. Mon ganny 18 an, mon al out ek bann zanmi, mon granpapa vin rod mwan 11 er diswar, aprezan ki fer gou. Ou konnen, selman, me mon krwar sa in ed mwan vin sa ki mon ete la. Ki mon pa ti pe avek mon bann zanmi like them at that time, selman ozordi in fer ki mon annan en serten riger dan mon lavi. So, an gro, ki ou pe dir, se ki lamodernite, devlopman, in anmenn en monn an dekadans. Akoz nou pa'n In kree en monn an dekadans. Nou'n modernize, petet nou pa'n avans avek tou keksoz. Nou'n les, like, teknolozi, bann zafer, tou sa la in ogmante, me lo kote nou set of values, sa nou pa'n rod en fason pour devlop li. Li in ganny neglize. E nou lavi spirityel osi, sa in ganny neglize, wi. Lanmour i annan sa laspe spirityel avek li. E sa mon vwar pour dir i en keksoz ki preske tou larelizyon, tou, zot in fail. Zot in fail pour fer dimoun ariv devlop sa kote la. E petet zot pa pli gran koupab pour met lasosyete dan sa lafason de fer, parski larelizyon, i zonm ki pe rod Bondye. Wi. E ler ou vin en religious person, apre ki ou pou dekouver lafwa. Lafwa i ou rankont avek Bondye. E tan ki ou pa reisi, nou problenm se ki nou pe prezant en larelizyon. Me nou pa sipoze pe present my religion. Nou sipoze pe present God. Konnen? Emmanuel, meet God. E se koumsa ki nou devret pe fer. Petet la ki nou'n al mal, nou'n batiz dimoun, fer bann zafer. Selman nou pa'n aktyelman introduce sa dimoun avek Bondye pour ki i kapab annan en relasyon personnel avek. La ki nou pe konmans dir bann zafer koumsa. Wi, be i pa tro tar. I hope not. Pour nou pas a laksyon, fodre petet zot osi, zot lenstitisyon, i sorti levese, i konmans al ver, al lo semen, al lo semen, se al zwenn dimoun, al rod bann brebi egare e fer zot retourn o berkay. Wi, wi. E se sa ki, me selman, antretan, letan mon get ou sitiasyon ki ou fer pas atraver, se ki ou'n al rod brebi o berkay e prezan ou pe ganny egzile. Se sa. Reveran Dawood, mersi bokou. E bon vwayaz. You're welcome. E plen lanmour dan ou prosen letap a legzil. Thank you.